E proyekto di formashon sosial e siman ki m'a duna e aprobashon pa nos inisi'é e aña aki den un konteksto nobo. M'a wòrdu sugerí pa en bes di hèndel dos klas pa aña, hèndel un klas grandi ku ta haña un atenshon spesial di e instansianan. Tambe nos kier pa e no atendé oportunidatnan pa hóbennan, hende hòmber hasi uso di dje di formashon sosial, pero e posibilidat pa hende muhénan Tambe partisipá den formashon sosial kisas den un programa un tiki adaptá, diferente, pero tambe despues ku nos hóbennan kaba e trayekto di formashon sosial no laga nan man lòs, yuda nan haña un trabou, e nazorg, e kontinuá ku e atenshon, e guia na nan despues ku nan sali di formashon sosial. Nos a papia riba e posibilidat pa hóbennan ku kaba formashon sosial drenta Arumel. Ora bo drenta Arumel i bo wòrdu bo kualifiká pa drenta, bo ta haña un kontrakt di kuatro aña. Bo tin chèns di forma un karera den Arumel te ku 30 aña. Ora bo kaba Arumel, bo tin un formashon bon prepará ku despues bo por kisas bai traha pa polis. Bai traha pa duana, bai traha pa brandweer, bai traha pa sea, traha pa gobierno. Ke men, nos ta kreando un struktura nobo pa formashon sosial p'e haya un karakter permanente di yuda hóbennan ku kisas mester un un empuje den e bon direkshon ku disiplina i enanan e e formashon den spirito di loke ta e formashon militar ta yuda enormemente ku ehèmpel, disiplina ei e struktura den nan bida ei. I mi ta gradisí Ministerio di Defensa, e komandansia di di Marina Real na Sabaneta pa nan apoyo. Nos ta bai intensifiká e relashon entre gobièrnu, Bureau Sociale Vorming, Mi reconocimiento pa Jessica Ras cu ta lider di di e Bureau Sociale Vorming. Awor ki nos a nos a pone un team pa cabi complementa nan, atrobe en particular e comandante pero tambe e arumelnan cu ta guia asisti. Esaki ta E Arubiano, bo website.